Ye wei ŋa kë? Tuny Jei Däman kënë. Yeŋö tak ënɔ? Wɔ tɔ̈ mɛn, Bor Town. Town. Wɔ tɔ̈ John Garang University. Wɔ loi cultural shooting, Anyidi Youth in Bor Town. Okay. Yeah. Yen ka loi ku. Yen ka loi ku akööl. Ku raan loi yen ë raan cɔl Shadrack Achuk Nyok. Nyok. Chan Media Production. One love. One love. Yeah. So, ca baba ba jal woi. So, ba jal woi, wɔ kɔn la daai.